confessando che non è per la nostra forza, non è per i nostri meriti, ma per il suo amore. È vero, possiamo buttarci anche noi nel cestino per dire al Signore: tutta la mia vita appartiene a te. Chiama la sorella Daniela. Ce matin encore, Questa mattina ancora nous sommes dans notre grand thème, siamo nel nostro grande tema. Jésus Gesù vu par les évangiles. nella revisione dei Vangeli. Comment les évangiles présentent Jésus? Come i Vangeli presentano Gesù. Le dimanche dernier, La domenica scorsa le Saint-Esprit nous a parlé par son serviteur lo Santo Spirito ci ha parlato tramite il suo servitore et je voudrais, par la grâce de Dieu, e vorrei, nella grazia di Dio, demander à l'Assemblée chiedere all'Assemblea nous étions dans quel évangile le dimanche passé in che Vangelo eravamo la domenica scorsa et comment l'évangéliste avait présenté Jésus. e come l'Evangelista aveva presentato Gesù. Qui peut nous répondre? Chi può risponderci? Nous étions dans quel évangile le dimanche passé? In che Vangelo eravamo domenica scorsa? Gloire à l'Éternel. Gloria all'Eterno. Nous étions dans Luc. Eravamo in Luca. Et comment Luc a présenté Jésus? E come ha presentato Gesù Luca? Il Salvatore. Chi ha risposto? Il pastore. Non va quella risposta lì. Per favore. C'est scusate. Luc présente Jésus le Sauveur. Luca presenta Gesù il Salvatore. Le Sauveur. Il Salvatore. C'est-à-dire Luc Vuol dire che Luca nous amène dans une image ci porta in un'immagine de quelqu'un qui était dans la di difficulté, qualcuno che era nella difficoltà, quelqu'un qui était dans le péril, che era nel pericolo et il voit l'autre venir, e vede un altro arrivare, l'ôter du péril lottare per toglierlo pour dal pericolo, porter per dans portarlo la sécurité. nella sicurezza. C'est ce que Jésus a fait, È ciò che Gesù ha fatto, notre Sauveur. il nostro Salvatore. Bien-aimé, quand tu pries Jésus Quando preghi Gesù et que tu le cites Sauveur, e che lo citi Salvatore, réellement tu dois avoir cette idée ici, devi avere realmente questa idea que j'étais perdu. che ero perso. J'étais perdu. Ero perso. Lui est venu. Lui è venuto, Il m'a fait sortir de la perdition. mi ha fatto togliere dalla mia perdita Et il m'a donné la vie. e mi ha dato la vita. J'étais mort. Ero morto, Il est venu m'ôter de la mort mi ha fatto togliere dalla pour me morte porter à la vie. per portarmi alla vita. Et ce matin, E questa mattina nous voulons voir vogliamo vedere comment un autre évangéliste come un altro evangelista présente Jésus. presenta Gesù. Nous sommes dans l'évangile de Marc. Siamo nel Vangelo di Marco. Aujourd'hui, nous allons faire un peu la gymnastique dans l'évangile de Marc. Oggi faremo un po' di ginnastica nel Vangelo di Marco, Le deuxième évangile. il secondo Vangelo. Marc Marco est appelé aussi Jean. è chiamato anche Giovanni, C'est le fils de Marie, è il figlio di Maria, le mari Shekel, quand Pierre a été délivré miraculeusement la Maria del quale quando Pietro è stato liberato de la prison, dalla prigione d'une façon miraculeuse. di un modo miracoloso, Il est allé chez Marie. è andato da Maria C'est cette Marie-là, ed è quella Maria, la mère de Jean, la madre di que Giovanni, nous appelons Marc. che noi chiamiamo Marco. Jean ou Marc Giovanni o Marco était le cousin de Barnabas. era il cugino di Barnabas. Ce Barnabas Barnabas, qui était compagnon de Paul,
che era compagno di Paolo. Vous vous rappelez en Actes, Vi ricordate in Atti? il y avait un groupe de gens qui priaient. C'era un gruppo di persone che pregava. Le Saint-Esprit a dit, Lo Spirito Santo ha detto: mettez-moi à part. mettetemi a parte Paul Paolo et Barnabas. e Barnaba. Paul s'appelait Saul Paolo si chiamava Saul et Barnabas e Barnaba pour une mission que je leur per donnais. una missione che gli ho dato. Et quand Barnabas et Paul se sont mis à E part, quando Barnaba e Paolo si sono messi da ils parte, devaient partir. dovevano andare. Et dans leur voyage, E nel loro viaggio ils ont emmené Marc. hanno portato Marco. Ils sont allés avec Marc. Sono andati con Marco. Marc n'a pas vécu avec Jésus. non ha vissuto con Gesù, Mais Marc ma a Marco vécu avec les personnes qui étaient avec Jésus. ha vissuto con le persone che erano con Gesù. Et il a marché avec Paul et Ha Barnabas. camminato con Paolo e Barnaba. À un certain moment, E a un certo il punto les a laissés. li ha lasciati. Il est retourné à Jérusalem. È tornato a Gerusalemme. Et après de longs moments, E dopo un po' di tempo, Paul et Barnabas sont retournés aussi à Jérusalem Paolo e Barnaba sono tornati anche loro a pour Gerusalemme donner le rapport de leur mission. per dare il rapporto della loro missione. Et quand ils ont terminé le rapport, E quando hanno finito di fare il ils rapporto, voulaient reprendre leur voyage. volevano ricominciare il loro cammino. Et encore cette fois-ci, Marc E ancora una volta Marco se présente pour faire route ensemble si avec eux. presenta per fare di nuovo il cammino con Mais loro. comme il avait laissé Paul et Barnabas, Ma siccome aveva lasciato Paolo e Barnaba, dit, Paolo gli dice: non, no, nous n'allons pas t'amener avec nous. noi non ti portiamo con noi. Mais comme il était cousin de Barnabas, Ma siccome era il cugino di Barnaba, Barnabas dit, Barnaba non, dice: moi je dois amener mon no, cousin. vabbè, io devo portare mio cugino. C'est ce Marc, Ed è questo Marco qui a fait que Paul et Barnabas se che séparent. che ha fatto sì che Paolo e Barnaba si separassero. Paul a pris Silas Paolo ha preso Silas et lui Barnabas a pris Marc. e Barnaba ha preso Marco. Mais Ma nous le voyons toujours à côté de Paul. noi lo vediamo comunque vicino a Paolo. Si vous lisez l'épître aux Colossiens, Se voi leggete Colossesi, il est là. è lì. Paul le cite. Paolo lo cita. J'aime bien qu'on lise un peu ce verset-là. Vorrei molto che leggessimo questo versetto. Colossiens 4, Colossesi 4, verset 10. versetto 10. Colossiens 4, verset 10. Colossesi 4, versetto 10. La Bible dit, La Bibbia dice: Aristarque, mon compagnon de captivité, vous salue, ainsi que Marc, le cousin de Barnabas, au sujet duquel vous avez reçu les ordres. Vi salutano Aristocaro e il mio compagno di prigione e Marco, il cugino di Barnaba. Marc, le cousin de Barnabas. Marco, il cugino di Barnaba. Paul le cite. Paolo lo cita. Dans le livre, dans l'épître à Philémon, dans l'épître à Philémon, Nell'epitolo a fine Paul parola, également le cite. Paolo lo cita di nuovo. Ce même Marc Lo stesso a Marco vécu également avec Pierre. ha vissuto anche con Et Pietro Pierre l'appelle e Pietro lo chiama mon fils. il mio figlio. Donc Marc Quindi Marco présente aujourd'hui Jésus presenta oggi Gesù dans son évangile nel suo Vangelo comme le Fils de Dieu. come il figlio di Dio. Marc présente Jésus, Marco presenta Gesù Fils de Dieu. figlio di Dio. C'est la première déclaration È la prima qui dichiarazione vient dans la bouche de Marc. che viene dalla bocca di Marco. Nous allons le lire. Noi andremo a leggerlo. Marc chapitre 1, Marco capitolo 1, verset 1er. versetto 1. Marc 1, Marco 1, verset 1. versetto 1. La Bible dit ceci. La Bibbia dice questo. L'évangile selon
Il Vangelo secondo, Commencement de l'évangile de Jésus-Christ, principio del Vangelo di Gesù Cristo, Fils de Dieu. figlio di Dio. Marc présente Jésus, Fils de Dieu. Marco presenta Gesù figlio di Dio. Cela fait rappel à l'idée, à la mémoire du lecteur, Questo porta alla memoria del lettore la divinité de Jésus. la divinità di Gesù. C'est Jésus qui est Fils de Dieu. È Gesù che è figlio di Dio A été également témoigné ed è stato anche testimoniato comme tel come tale par Dieu lui-même. da Dio stesso. Quand Jésus est allé se faire baptiser, Quando Gesù è andato a farsi la battezzare, Bible dit, la Bibbia en dice Marc 1, in Marco 1, toujours au verset 13, non, verset 11. Marco 1 versetto 11. Marc 1, verset 1, 11. Et la voix fit entendre de cieux ces paroles. E una voce venne dai cieli. Tu es mon fils bien-aimé, Tu sei il mio diletto figliolo. en qui je mis toute mon affection. In te mi sono compiaciuto. Dieu lui-même Dio stesso témoigne que Jésus est son fils. testimonia che Gesù è suo figlio. Mais ce fils Ma questo figlio n'était pas venu comme étant un roi, non è venuto come un re, selon Marc, secondo Marco. mais il est venu comme étant un serviteur. È arrivato come un servitore. Jésus-Christ, Fils de Dieu, Gesù Cristo, figlio di Dio, serviteur. servitore. Il est venu servir. È venuto a Mais servire. qui il était venu servir? Ma chi è venuto a Il est servire? venu servir son È père venuto a servire suo et il est padre venu faire servir toi, e è venuto a servire te, qui est son frère. che sei suo fratello. Amen. Marc nous présente Jésus, Marco ci presenta Gesù, Fils de Dieu, figlio di Dio, le serviteur. il servitore. Et bien aimé, E carissimo, pour que nous puissions perché noi possiamo vivre tout le service de Dieu vivere tutto il servizio à di Dio, travers Jésus, il servizio di Gesù attraverso pour Dio, vivre per viverlo, tous les bénéfices per vivere tutti i benefici du service del que servizio Christ est venu che faire, Cristo è venuto a fare, il y a une chose, c'è una cosa, la préparation. la preparazione. C'est pour cela, Vuol dire, Jean dit, Giovanni dice, le Baptiste, il Battista, préparez le chemin preparate il cammino afin que vous puissiez vivre affinché voi possiate celui vivere qui doit venir. colui che deve arrivare. Si la Se préparation la n'est pas faite, preparazione non è fatta, vous ne pouvez pas vivre voi non potete le vivere service de il Dieu. servizio di C'est Dio. pour cela le Per dimanche questo passé, domenica nous scorsa t'avons noi ti présenté abbiamo presentato Jésus-Christ, Gesù Cristo, le Sauveur. il Mais Salvatore. pour que tu sois sauvé, Ma perché tu possa essere salvato, Prepare-toi. preparati. Dieu avait insisté. Dio aveva insistito, Il est à la porte, era alla porta, qu'il est en train de stava frapper. bussando. C'est lui qui entend sa E voix. colui che sente la E sua voce ouvre la porta. e apre la porta, Il entrera. entrerà. Et quand Jésus E entre, quando Gesù entra, bien-aimé, tu carissimo, vas vivre andrai a le vivere bénéfice i benefici du service del que servizio Christ est venu faire. che Cristo è venuto a fare. Et quel est le grand service? E qual è il grande servizio? C'est ce que nous allons voir aujourd'hui. È ciò che vedremo oggi, La guérison. la guarigione. Dis à ton frère, Dì al tuo fratello, la guérison. la guarigione. Amen. La guérison. La guarigione. Quand nous parlons de la guérison, Quando parliamo della guarigione, qu'est-ce que vous entendez? che cosa sentite? Qu'est-ce que vous comprenez? Che cosa capite? Selon la définition Secondo la definizione littéraire de la guérison, letterale della guarigione, c'est l'enlèvement de tous les symptômes d'une maladie è il togliere tutti i sintomi di una malattia ou les conséquences d'une blessure o le conseguenze di una ferita avec le retour con il ritorno à l'état à l'état normal de santé. allo stato normale di salute. Je reprends. Riprendo. La guérison, La guarigione c'est l'enlèvement de tous les symptômes d'une maladie. è il togliere tutti i sintomi di una malattia. Ce n'est pas l'enlèvement de quelques symptômes, Non è togliere qualche sintomo, mais l'enlèvement de tous
les symptômes ma è togliere ogni sintomo d'une di maladie una malattia ou les conséquences o le d'une blessure conseguenze di una ferita, avec le retour con il ritorno à l'état Allo- antérieur de la santé. allo stato base della salute. C'est-à-dire quelqu'un était en bonne santé, Vuol dire che qualcuno era in una buona quelque salute, chose est arrivé. qualcosa è arrivato. Cette chose qui est arrivée Quella cosa che è arrivata a perturbé sa santé. ha scosso la sua salute C'est cette chose qu'on appelle maladie. ed è questa cosa che si chiama Et malattia. quand cette chose doit partir, cette chose a créé ce qu'on appelle les signes, Questa cosa ha creato ciò che chiamiamo segni ou en d'autres termes les symptômes. oppure sintomi. Et quand il faut que ces symptômes partent, E quando bisogna che questi sintomi et se que ne nous vadano retournons à l'état normal de e, la qua- santé, e noi torniamo allo stato normale della nous salute, parlons de la guérison. noi parliamo di guarigione. Amen. Christ Cristo guérit. guarisce Bien-aimé, c'est une bonne nouvelle ce ed è una matin. buona notizia questa mattina. Je suis venu t'emmener une très bonne nouvelle. Sono venuto a portarti una buona notizia. Jésus-Christ guérit. Gesù Cristo guarisce. Jésus-Christ guérit. Gesù Cristo guarisce. Jésus-Christ fait retourner Fa tornare une personne una à persona son état primaire al suo stato primario, enlevant les symptômes togliendo i qui sintomi dérangent sa che vie. disturbano la sua vita. Il le fait Lui lo fa sur tout le plan. su ogni Il piano, le fait lo fa dans l'entièreté de l'homme. nella pienezza dell'uomo. Donc Jésus-Christ, Quindi Gesù Cristo il guérit ti guarisce, l'esprit, guarisce lo spirito, l'âme l'anima et le corps e il de la corpo della personne. persona. Jésus-Christ Gesù Cristo guérit guarisce spirituellement, spiritualmente, physiquement, fisicamente même e matériellement. anche materialmente. Jésus-Christ, Gesù Cristo pourquoi il peut le faire? perché può farlo? Bien-aimé, Carissimo, parce que perché il a eu cette mission ha avuto questa missione au départ de son pays. da suo padre. Il est venu È venuto pour nous libérer. per liberare, Il est venu è pour venuto nous guérir. per guarirci, Il est venu è venuto pour nous restaurer. per restaurarci, Il est venu è pour venuto nous remettre per dans rimetterci notre état primaire, al nostro stato sur primario, tout le plan. su ogni piano. Amen. Oh Jésus-Christ, Gesù Cristo, il n'y a que lui qui peut le faire. c'è solo Lui che può C'est pour farlo. cela. Per questo, Si nous lisons Marc, se noi leggiamo il Marco, n'y a pas beaucoup de paroles. non ci sono molte parole. Marc n'a pas beaucoup de paroles. Marco non ha molte Marc parole, ne fait pas beaucoup de discours. non fa molti discorsi. Marc élève le fait. Marco eleva solo i fatti. Marc présente les actions. Marco presenta le azioni. C'est le plus court des évangiles, È il più corto dei Vangeli, mais il est le plus ancien. ma è il più anziano. C'est l'évangile qui a été écrit en premier, È il Vangelo che è stato scritto per primo, vers les années 68. verso gli anni Et 68. vous savez où elle a été E écrite? sapete dove è stato scritto? À Rome. A Roma. Amen. Cela démontre que Dieu E ciò dimostra che aime Dio réellement ce pays. ama realmente questo paese. Dieu Dio démontre à l'Italie mostra que all'Italia moi, l'Éternel, che io je eterno suis là sono pour qui pardonner tes per péchés. perdonare i tuoi E per peccati, guarire tes ma maladie. per guarire le tue malattie. Psaume 103, Salmi 103, verset 3. versetto 3. Bien-aimé, lis celle-ci. Carissimo, Nous leggilo. allons le lire. Andremo a leggerlo. Psaume 103, Salmi 103, verset 3. versetto 3. Ça, c'est l'Éternel Questo è qui l'Eterno t'aime d'un amour che ti sincère. ama di un amore La sincero. Bible dit, La Bibbia dice, Psaume 103, Salmi 103, verset 3. versetto 3. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités Egli è colui che perdona tutte le tue iniquità et c'est lui qui guérit toutes tes maladies. e che sana tutte le tue infermità. C'est lui qui guérit toutes tes maladies. È colui che guarisce tutte le tue C'est pour infermità. dire que devant Dieu, Vuol dire che davanti a Dio il n'y a pas une maladie non c'è una malattia qui s'appelle che si chiami incurable. incurabile. Devant Christ, Davanti a Cristo il n'y a pas une maladie non esiste una qui malattia s'appelle che sia incurable. incurabile. Devant la parole de Dieu, Davanti alla parola di Dio il n'y a pas une maladie non esiste una qui malattia s'appelle che sia incurable. incurabile. Est-ce que tu peux le croire?
Puoi crederlo? Est-ce que tu peux l'accepter? Puoi accettarlo? Que devant ce Dieu, Che davanti a questo il Dio n'y a pas une non maladie esiste una qui malattia s'appelle che sia incurable. incurabile. Et puisque tu le crois, E dato che lo credi, alors bien-aimé, allora sache carissimo sappi qu'aujourd'hui, che oggi il a le même pouvoir ha lo stesso potere que ce qu'il a fait hier. che di quello che ha fatto Il le ieri. fait aujourd'hui. Lo fa Et oggi il peut le faire e lo può maintenant fare adesso dans ta vie. nella tua vita. Oh, même toi qui nous êtes en train E de nous anche tu che ci regarder, stai guardando, Jésus-Christ Gesù Cristo a le pouvoir ha il potere de te guérir di guarirti maintenant même. adesso anche. Devant lui. Davanti a Lui Rien n'est impossible. nulla è impossibile. Ce sont nous, Siamo noi, les hommes, gli qui uomini, sont incapables, che siamo qui incapaci, sommes freinés, che siamo qui frenati, sommes che bloqués. siamo Mais bloccati. devant Dieu, Ma davanti a Dio rien n'est impossible. nulla è impossibile. C'est ce Dieu-là È quel que Dio toi et moi, che tu e Dio nous prions, preghiamo Seigneur. in questo luogo. Alléluia. Oui, bien-aimé. Sì, Je carissimo. disais que Jésus-Christ Dicevo che Gesù a ce Cristo pouvoir. ha questo potere. Mais qu'est-ce qui le pousse? Ma cosa lo spinge? Qu'est-ce qui pousse Jésus Cosa spinge Gesù à venir nous guérir? a venire a guarirci? Parce qu'il connaît Perché conosce ce que c'est que les douleurs. ciò che è il dolore. Une maladie Una malattia apporte les douleurs, porta il dolore, les souffrances. la sofferenza. Et Jésus-Christ E Gesù Cristo connaît ce que c'est que la douleur. conosce, sa cos'è il dolore. Pourquoi? Perché? Parce que lui-même est passé par là. Perché anche lui è passato per di là. Étant Dieu, Essendo Dio, il a voulu prendre la forme humaine ha voluto prendere la forma umana afin de s'identifier en nous. affinché si potesse identificare in Bien-aimé, noi. quand tu dis je souffre, Quando dici io soffro, parfois je dis ceci. a volte dico questo. Le verbe Il souffrir, verbo soffrire, le verbe souffrir il verbo soffrire a seulement le sens, ha soltanto il senso, a une signification ha un significato seulement à la personne soltanto alla persona qui le conjugue che lo à coniuga la première personne du singulier. alla prima persona singolare. Le verbe Il souffrir verbo soffrire a de sens ha un senso qu'à la première personne du singulier. soltanto alla prima persona singolare. C'est-à-dire, Vuol dire quand moi je conjugue, che quando io coniugo, je souffre, io soffro, il n'y a que moi ci sono solo io qui connais che ce conosco qui se passe en moi. ciò che passo in me stesso. Toi Tu, qui es à che l'extérieur, sei tu all'esterno, ne sauras jamais non saprai mai ce qui se passe en moi. ciò che succede in me. Est-ce que vous comprenez? Capite? Même ma femme, Anche mia moglie, même mes enfants, anche i miei quand figli, je dis je souffre, quando dico io ils soffro, ne connaissent pas. loro non Ils peuvent conoscono, seulement me voir de l'extérieur. possono soltanto Mais vedere ce qui se dall'esterno, passe à l'intérieur, ma ciò che succede il n'y a all'interno que moi-même. ci sono solo Chi io lo sent che lo e chi lo sento connaît. e che lo conosco. Mais pour que Christ Ma perché Cristo puisse réellement venir nous secourir possa veramente aiutarci dans ce que nous sentons, in ciò che noi il sentiamo, fallait qu'il prenne la forme humaine. bisognava che prendesse la forma Oh, umana. bien-aimé, la Carissimo, Bible dit, la Bibbia dice, l'ange de l'éternel l'angelo dell'Eterno campe tout autour de ceux qui le craignent. gira tutto attorno a colui che li crede, Qui le craignent. che lo teme. L'ange de l'éternel L'angelo dell'Eterno est autour de nous è attorno a noi pour nous protéger. per Mais proteggerci. quand nous sommes malades, Ma quando siamo quand malati, nous crions de douleur, quando crediamo al dolore, l'ange ne sait pas ce qui se passe en nous. l'angelo non sa cosa succede in Il nous noi, contemple. ci guarda Il dit, mais celui-ci, qu'est-ce qu'il e est dice cosa Il sta ne le facendo. sent pas. Non sente. L'ange ne peut pas sentir L'angelo non può parce qu'il sentire n'a pas de sensations perché humaines. non ha questa sensazione. Il fallait que quelqu'un Bisognava che qualcuno s'identifie a si nous identificasse in pour noi savoir per sapere ce que nous sentons. cosa noi sentiamo. Oui. Sì, Oh, Hébreu dit ceci. Ebrei dice questo. Hébreu 2, Ebrei 2, verset 9 à versetto 11. 9 a 11. Il a participé lui-même Ha partecipato lui stesso à la forme humaine. alla forma umana. Oui, comme les enfants ont droit au sang et à la chair, E come i bambini hanno bisogno del sangue e della carne, lui aussi a voulu avoir le sang et la chair anche lui ha voluto avere il sangue e carne, afin que quand nous souffrons dans affinché la chair, quando noi soffriamo nella carne, lui sent lui sente et lui voit e lui vede qu'il doit venir. che deve venire.
Oh, je bénis l'Éternel pour la chanson que nous venons. Benedico l'Eterno per la canzone Il che ne abbiamo devait appena pas venir. cantato. Non doveva venire, Mais il est venu quand même. ma è venuto lo stesso. Quel est ce grand Dieu? Qual è questo grande Dio? Plein d'amour. Pieno d'amore, Bien-aimé, carissimo. je le dis, Lo dico, quand je souffre, quando il n'y a soffro, que moi qui souffre. ci sono solo io che Même si ma soffro. femme est assise Anche à mes se, côtés, anche se mia moglie è seduta vicino a sur me, le lit de l'hôpital, sul letto quand je suis en dell'ospedale, train de souffrir, quando soffro, il n'y a qu'un ce n'è qui solo peut uno compatir che può compatire dans ma douleur. il mio dolore, Parce qu'il le sent perché lo sente comme moi je le come sens. io lo sento. Lui, Lui c'est è Jésus-Christ. Gesù Cristo. Ésaïe 53. Isaia 53. Allons lire. Andiamo a leggerlo. Ésaïe 53. Isaia 53. Ésaïe 53. Isaia 53. La Bible déclare et dit, La Bibbia dichiara e dice au verset 4e al versetto 4 jusqu'au verset 5. fino al versetto 5. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a apportées. Ce sont de nos douleurs qui s'étaient chargées. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. E non di meno erano le nostre malattie che egli portava. Erano i nostri dolori quelli di cui si era caricato. E noi lo reputavamo colpito, battuto da Dio ed umiliato. Ma egli è stato trafitto a motivo delle nostre trasgressioni, fiaccato a motivo delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è stato su lui, e per le sue lividure noi abbiamo avuto guarigione. Oui, bien-aimé. Sì, carissimo, Jésus a le pouvoir de guérir Gesù ha il potere di guarire, parce qu'il a accompli deux choses importantes. perché ha fatto due cose importanti. Jésus était le victime Gesù era la vittima, expiatoire espiatore et propitiatoire. e propiziatore. Jésus était la victime expiatoire Gesù era la vittima espiatore et e propitiatoire. propiziatore. Victime expiatoire La vittima espiatore parce qu'il a donné sacrifice pour réparer le mal. è perché ha dato il sacrificio per riparare il male. L'expiation, L'espiazione c'est-à-dire payer un sacrifice vuol dire pagare il sacrificio pour réparer ce qui a été per riparare ciò endommagé. che è stato danneggiato. Notre relation avec Dieu La nostra relazione con Dio a été dérangée par le è péché. stata disturbata dal Et peccato, pour réparer cela, e per riparare ciò il fallait le sacrifice. bisognava avere il Et ce n'était sacrificio, pas le sacrifice des animaux. ma non era il sacrificio degli Ce n'était animali, pas par l'argent. non era tramite i soldi, Il fallait le sang. bisognava avere il Le sangue, sang de quelqu'un. il sangue di Le qualcuno, sang d'un homme. il sangue di un essere Le umano, sang saint. il sangue Et santo. Dieu a E regardé Dio ha guardato sur la terre. sulla terra, C'était impossible. era impossibile, Parce que les humains perché gli esseri umani étaient séparés de erano Dieu. separati da Ils Dio, avaient péché. avevano Et peccato ils étaient privés ed erano stati privati de la gloire de Dieu. della gloria di Mais Dio. qui pouvait sauver? Ma chi poteva Même salvare? dans le ciel, Dal cielo il y avait un silence. c'era un silenzio, Les anges ne pouvaient pas. gli angeli non potevano. Alors il fallait que le Dieu s'élève. Allora bisognava che il Signore Pour si dire, alzasse moi, per dire io J'irai andrò pour le sauver. per Je salvarli, devais payer. dovevo pagare, Je devais me faire une victime expiatoire dovevo fare una vittima espiatoria pour réparer per le riparare mal qu'ils ont fait. il male che hanno C'est pour fatto. cela, bien-aimé, Per questo, il s'est carissimi, chargé sur lui si è caricato su di lui de nos péchés. dei nostri Il peccati, s'est chargé si è sur lui caricato su di lui de nos péchés. dei nostri peccati. Or, les péchés E invece i ont peccati des conséquences. hanno delle conseguenze. Parmi les conséquences Tra du le péché, conseguenze del peccato il y a la maladie. c'è la malattia. Parmi les conséquences du Tra péché, le conseguenze del il y a peccato la maladie. c'è la malattia. Donc Jésus Quindi Gesù s'est chargé si è de caricato nos péchés, dei nostri de peccati, nos maladies, delle nostre de malattie, nos delle infirmités, nostre infermità,
Il s'est chargé si è caricato et il s'est donné e si è dato pour dire, per dire: je donne ma vie io do la mia pour vita réparer. per riparare. Il était victime Era vittima expiatoire. espiatrice. Il est expiatoire. Espiatrice. Et non seulement expiatoire, E non soltanto mais aussi espiatrice, ma propitiatoire. anche propiziatrice. Propitiatoire, Propiziatoria c'est-à-dire vuol dire rendre favorable à Dieu. rendersi favorevoli a Dio, Oui, amener le faveur de Dieu apportare il favore di Dio possible à l'homme. possibile all'uomo. Maintenant, Adesso, parce que lui était expiatoire, siccome lui era espiatore, il a payé ha pagato pour réparer. per riparare Il nous a également e ci ha anche rendu capables resi capaci pour avoir per avere le faveur de il Dieu. favore di Dio. Oh bien-aimé, c'est Carissimo, pour cela per questo il a le ha pouvoir il potere d'apporter di portare la solution la à soluzione ce qui était a ciò che comme maladie. è come malattia. Gesù Cristo Gesù Cristo guérit. guarisce. Jésus-Christ Gesù Cristo guérit. Et guarisce. sa guérison E la sua commence guarigione à être comincia ad essere une guérison una spirituelle. guarigione La spirituale. première chose, La prima il cosa, commence à guérir comincia a guarire spiritualmente, parce qu'il sait perché que sa c'est de l'esprit che è dallo que spirito provienne, che proviene ou procède o comunque c'è le physique il fisico ou le matériel. o la materiale. Si le spirituel est bien, Se lo spirituale è bene, tout est bien. tutto è bene. Amen. C'est pour cela, Per bien-aimés, questo, nous carissimi, qui sommes enfants de Dieu, noi che siamo figli nous di qui sommes Dio, serviteurs de noi Dieu, che siamo la servitori di première Dio, préoccupation, la prima quand nous preoccupazione, voyons quelqu'un malade, quando vediamo qualcuno nous devons ammalato, nous préoccuper noi dobbiamo de preoccuparci sa guérison della sua spirituelle. guarigione spirituale. La guérison La spirituelle, guarigione spirituale, bien-aimé, c'est carissimo, ce qui va réparer è quello che va a la riparare relation entre l'homme et la Dieu. relazione tra uomo e Une Dio. fois la relation entre l'homme et Dieu Una volta che réparée, una volta che la relazione tra uomo e Dio è riparata, le bénéfice des autres choses il découle. beneficio delle altre cose C'est arriva. pour cela, Per questo, dans Marc 2, in Marco vous 2, vous rappelez vi ricordate du paralytique qu'on a amené. del paralitico che hanno portato? Jésus était dans la maison. Gesù era nella casa, Il était en train de prêcher. stava predicando. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ma cosa è successo? Tellement qu'il y avait la foule. C'era la folla. 4 hommes sont venus avec leur malade. 4 uomini sono arrivati con il loro malato. Le malade était couché. Il malato era lì a Un letto, paralytique un paralitico qui ne pouvait pas che bouger. non poteva muoversi. Et quand ils sont arrivés devant la E porte, quando sono arrivati davanti alla ils ne porta, pouvaient pas entrer non potevano parce qu'il y entrare avait la foule. perché c'era la Et folla. ces hommes ont dit, E questi uomini hanno nous detto: n'avons pas besoin noi non abbiamo de traîner à bisogno la porte. di stare nella Parce que porta personne ne nous laissera perché entrer. nessuno ci lascerà entrare. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Cosa hanno fatto? Ils ont découvert le toit. Hanno scoperto il tetto, Ils sont montés sur le toit sono saliti sul parce tetto qu'ils avaient une mission. perché avevano una Que missione, leur malade che il loro malato arrive en présence deve de arrivare Dieu. nella presenza di Dio. Arrive en Deve présence de arrivare nella Jésus. presenza di Dio. Bien-aimé, quand tu es en Carissimo, présence de quando sei nella Jésus, presenza di Gesù, tu y as ce qu'on appelle la solution à tes problèmes. hai ciò che chiamiamo la soluzione ai C'est tuoi pour problemi. cela. Per questo Cherchez la présence cercate de la Dieu. presenza di Dio. Cherchez la présence Cercate la de Dieu. presenza di Dio. Dans sa présence, Nella sua presenza personne ne peut sortir nessuno può uscire tel qu'il était come è entré. entrato. Le paralytique est arrivé Il, en présence de il Jésus. paralitico è arrivato in presenza di Ils Gesù. l'ont fait caler en présence de L'hanno fatto Jésus. calare nella presenza E di quand Gesù. il est arrivé, E quando è arrivato, Jésus l'a regardé. Gesù l'ha guardato. Jésus l'a regardé. Gesù l'ha guardato. Étant dans la chair, Essendo nella il a carne, compati les douleurs de ha cet homme. compatito il dolore di Il a quell'uomo. pris la place de cet Ha homme. preso il posto di Il quella a persona. imaginé la souffrance de Ha cet homme. immaginato la sofferenza di Oh, il a quell'uomo. dit, E gli ha cet detto: homme questo uomo mérite d'être guéri. merita di essere Mais je ne peux guarito. pas aller directement dans sa chair. Ma non posso andare direttamente Il nella sua commence par carne. l'esprit. E ha cominciato dallo Il dit all'uomo: spirito. E dice all'uomo: Tes péchés i tuoi te peccati sont pardonnés. sono stati perdonati. Alléluia.
la première des choses, La prima tes cosa, péchés i tuoi te peccati sont ti pardonnés. sono stati perdonati. Les hommes ont commencé à Gli murmurer. uomini hanno cominciato a Dis, mais qui est mormorare. celui-ci? Ma chi è questo qui? Qui est celui-ci? Chi è questo Il qua? est en train de blasphémer. Sta dicendo una blasfemia. Comment il peut pardonner Come quelqu'un? può perdonare qualcuno? Comment il peut pardonner? Come può perdonare? Or, le pardon, E bien-aimé, invece il perdono, c'est une carissimo, grande guérison. è una grandissima C'est une guarigione. grande È guérison una grandissima qui guarigione libère l'esprit, che libera lo qui spirito libère e, l'âme. e libera Le l'anima. pardon de Dieu Il perdono di te Dio guérit ti guarisce l'esprit lo spirito et l'âme. e l'anima Te lave, e ti lava, te lave, ti lava, te ti purifie, purifica, te ti sanctifie santifica et t'ouvre e ti apre la porte la porta à des choses a matérielles. delle cose materiali. C'est pour cela Per questo Christ a commencé Cristo ha par cominciato pardonner à cet homme. dal perdonare a questo guérir uomo, cet homme a guarire questo uomo spirituellement. spiritualmente. Tes péchés te sont I tuoi pardonnés. peccati ti sono Et quand perdonati. les hommes ont commencé à E bouder, quando le persone hanno iniziato a stupirsi, quand les hommes ont commencé à murmurer, hanno iniziato a il mormorare, leur dit, gli disse, afin que vous sachiez affinché voi que sappiate le Fils de l'homme, che il figlio dell'uomo, le Fils de il l'homme, figlio dell'uomo, le Fils de il Dieu, figlio di Dio, le serviteur il de Dieu, servitore di Dio, a le pouvoir ha il de potere di pardonner. perdonare. Je dis à cet homme, Dico a questo uomo, lève-toi. alzati, Amen. Lève-toi. Alzati. Lève-toi. Alzati. Et la guérison physique e la guarigione fisica è entrée. è entrata. Et il a posé la E ha question. posto la domanda, Qu'est-ce qui est le plus facile? che cosa è più facile? Qu'est-ce qui est le plus facile? Che cosa è più facile? C'est de dire au paralytique, È dire al paralitico, tes péchés te sont i pardonnés, tuoi peccati ti sono ou de lui perdonati, dire, lève-toi, o dirgli alzati, prends ton lit. prendi il tuo letto E marcia. e cammina. Qu'est-ce qui est le plus facile? Cosa è più facile? Ce qui est difficile, Ciò che è difficile, Christ l'a accompli. Cristo l'ha compiuto. Ce qui est difficile, Ciò che è c'est difficile la partie è spirituelle. la parte Et spirituale. Christ a accompli E Cristo ha cela. compiuto Il quella. a payé Ha pagato. parce que Perché il s'est fait victime si è expiatoire. fatta vittima espiatrice. Et ce qui est facile, E ciò che è facile c'est dire au paralytique, è dire al paralitico, lève-toi, alzati marche. e cammina. La guérison La guarigione est facile. è facile. Parce que ce qui était difficile Perché se fosse a stata été déjà difficile accompli. sarebbe stata già compiuta. Amen. Ce qui est difficile, Ciò che è Christ difficile, l'a accompli pour nous. Cristo l'ha compiuto per C'est noi. pour cela Per questo la guérison, la guarigione è facile. è facile. la guérison La est guarigione facile. è facile. Et Christ E est Cristo en train d'opérer jusqu'aujourd'hui. sta operando fino ad oggi À travers nous, attraverso à noi, travers toi, bien-aimé. attraverso te, Parce que carissimo, tu as cru. perché tu hai creduto. Voici la promesse. Ecco la promessa Voici la promesse Ecco la promessa dans laquelle nous sommes. nella quale noi siamo. Marc 16. Marco Lisons la 16, promesse. leggiamo la promessa. Marc 16. Marco 16, Oh, que Dieu soit béni. che Dio sia benedetto. C'est Dieu qui ne change jamais. Questo Dio che non cambia mai, Il est le même è hier, lo stesso ieri, aujourd'hui oggi et e éternellement. eternamente, Marco in eterno. Marco 16, Verset 17. versetto 17. La Bible dit, La Bibbia dice: voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Ora sono questi segni che accompagneranno coloro che avranno creduto. À mon nom, Nel mio nome ils chasseront les démons. cacceranno i demoni, Ils parleront de nouvelles langues. parleranno in nuove lingue. Verset 18. Versetto 18. Ils saisiront des serpents. Prenderanno in mano dei serpenti S'ils boivent quelques breuvages mortels, e seppur bevessero alcun di il ne mortifero, leur fera point de mal. non ne avranno alcun male. Ils imposeront les mains sur les malades Imporranno le mani agli infermi et les malades seront ed guéris. essi saranno guariti. Amen. Ça, c'est la promesse Questa è la que promessa nous avons reçue che noi abbiamo de ricevuto celui qui est da capable. colui che è capace De tutte di choses. ogni cosa. Bien-aimé, Carissimo, quand nous prions pour les malades, quando noi preghiamo per i ce ne malati, sont pas nous qui guérissons non les siamo malades, noi che guariamo i mais malati, c'est Christ qui est en nous. ma è Cristo che è in noi. Parce qu'au verset 20, il Perché est al dit, versetto 20 dice, au verset 19, al versetto 19, le Seigneur, après leur avoir parlé, il Signore dunque, dopo aver loro parlato, fut enlevé au ciel fu assunto nel cielo et il s'assit à la droite de Dieu.
e sedete alla destra di Dio. Au verset 20. E al versetto 20, Et les disciples s'en allèrent e quelli se ne andarono prêcher partout le Seigneur et prêcher partout. a predicare dappertutto, Le Seigneur travaillait avec eux operando il Signore con essi et confirmant la parole par des miracles qui les accompagnaient. e confermando la parola con i segni che l'accompagnavano. Qui a cru en Christ ici? Chi ha creduto in Cristo qui? Qui peut prier pour le malade, que le malade soit guéri Chi ici? può pregare per i malati e i malati saranno guariti? C'est la promesse que nous avons reçue. È la promessa che abbiamo ricevuto. Et ce matin, E questa mattina l'Esprit de l'Éternel est là avec lo nous. Spirito dell'Eterno l'ha detto. Christ n'a Cristo pas changé. non è cambiato, Il est le même. è lo stesso. Il est venu È venuto pour que toi, perché tu tu sois guéri sia guarito sur tout le plan. in ogni Sur le piano, plan spirituel, sul piano sur le spirituale, plan physique, sul piano sur le fisico plan même e matériel. anche sul piano materiale. Christ te guérit. Cristo ti guarisce. Christ te guérit. Cristo ti Christ guarisce. a le pouvoir Cristo ha il de potere te guérir. di guarirti. Ne doute pas, bien-aimé. Non dubitarne, Ce que nous carissimo. disons, Questo che noi diciamo ce ne sont pas les choses que nous avons apprises sur l'école. non sono le cose che abbiamo appreso a scuola. Non. No. Ce sont les choses que nos mains ont palpées. Sono delle cose che le nostre Ce mani sont hanno les choses que toccato. nos yeux ont vues. Sono le cose che i nostri Que occhi nous hanno rendons visto. gloire à Che noi l'Éternel. rendiamo gloria Qu'il all'Eterno. guérit jusqu'à Che aujourd'hui. guarisce fino ad oggi. Amen. Christ, Cristo, le Fils de Dieu, il Figlio di Dio, le serviteur, il servitore, est venu è venuto pour ta guérison. per la tua guarigione. Quand une maladie arrive, Quando una malattia arriva, rappelle-toi ricordati que Christ che est Cristo venu è pour venuto que je sois guéri. perché io sia guarito. La Bible dit, La Bibbia dice, dans ses meurtrissures, nei suoi cicatrici, lividure, nous avons été guéris. noi siamo stati guariti. Dans ses meurtrissures, Nelle sue lividure, à moins que Christ, a meno n'hai che pas Cristo souffert. non abbia sofferto, à moins que Christ a meno che Cristo n'ait pas souffert. non abbia sofferto, Mais si Christ ma se Cristo ha sofferto, ha sofferto, alors allora toute maladie ogni a malattia trouvé ha trovato la guérison. la guarigione. devant Dieu. Davanti a Il Dio n'y a pas d'inguérissable. non ci sono delle cose inguaribili. Si le médecin te dit, Se il medico ti dice cette maladie questa malattia est incurable, è incurabile, dis-lui, digli, médecin, c'est toi qui es limité. medico, sei tu che sei Mon limitato. Dieu Il mio Dio n'est pas limité. non è limitato. C'est toi Sei tu qui le trouves che lo incurable trovi parce que incurabile tu n'es qu'un homme. perché sei soltanto Mais un moi, uomo. j'ai Ma io ho Un véritable docteur un vero dottore qui ne connaît pas che d'incurable. non conosce cose Quand je incurabili. l'appelle, Quando lo il chiamo, vient, lui viene, il entre en moi. entra in Parce me qu'il connaît ce que c'est que la douleur. perché conosce ciò che è il Et il dolore vient me e secourir. viene ad aiutarmi. Nous allons faire l'exercice ce matin. Andiamo a fare un esercizio questa Nous allons mattina. nous lever. Ci alzeremo Parce que Christ nous a donné ce pouvoir. perché Cristo ci ha dato il suo Nous potere. allons nous lever, bien-aimés. Alziamoci, carissimi.